RVA a ngai nu le pa, u le naute, Misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho Mary Magdalene tangthu hong hawmsawn ning. Misiangtho Mary Magdalene in sihna pan a thokik Topa Jesu a mu masa pen ahi hi. Amah in Topa Jesu i Pasian thugen a paina peuhpeuh ah a zui den numeite lakah a kihel khat ahi hi. Mary Magdalene in numei paktat khat hi ci-in a kigen hangin tua bang ahihna thu teci khat zong om lo hi. Topa Jesu i khe pan a mittui tawh silsakin, a sam tawh a nulsak, a min a kipulak lo numeinu in Mary Magdalene hi kha ding hi ci-in Misiangtho Gregory in ummawhin gen hi. Lai-at siamte le laphuak siam pawlkhat in hih thu pen thumansa in a lungsim sungah kum tampi kemcip ahih manun mi tampi in zong thupiang takpi sa in um uh hi. Lai Siangtho in nisuahna lam pan a mipil thumte omna mual in Calvary mual hi, ahih kei leh numei paktat ahi Mary Magdalene omna mual in Calvary mual hi ci-in gen lo hi. Mary Magdalene in Galilee tuili gei-a khuano khat pan hi cih thu ama min in hong lak hi. Magdalene khua in mi tam in sumzon nading mun hoih mahmah khat hi a, ngamatna, ngunkuang neu bawlna le vanzuakna phualpi khat ahi hi. Maria cih min pen numeite min dingin a kiphuak den min khat hi a, Lai Siangtho sungah Maria cih min nei numei tampi om hi. Magdalene ci-in ama min ah a kigawmna in Maria in bang khua koi mun pan a Maria hiam cih theihsak nopna ahi hi. Amah in Topa Jesu tawh a kimuh ma-in buaina pawlkhat a bawl a paktat khat hi. Ama sung pan dawi sagih paikhia hi ci-in Luka Lungdamna Lai Siangtho in hong theisak hi. Ama nuntakna sungah kum sawtpi natna a thuak mi khat bangin haksatna pawlkhat thuak kha ding hi cih a nunung lamah kitel thei hi. Mary Magdalene pen misiangtho khat a suah dongin a siangthosak thubulpi in Topa Jesu mahmah in Maria i itna takpi tawh a huhnate muangin a sanna hang ahi hi. Topa Jesu Jerusalem ah a pai nunung lai-in Maria in ompih kholhpih hi. Topa Jesu a kikhaina singlamteh phungah amah om hi. Topa Jesu kivuina han ah zong pai den hi. Sihna pan a thokik Topa Jesu in a masa penin amah na hopih hi. Amah in lunglen khuangaihna, khasiatna le thanemnate hangin Topa Jesu a muh tungin tel loin huancingpa sa kha hi. Topa Jesu in a hopih ciang bekin Maria in Topa ahih lam phawk hi. Misiangtho Mary Magdalene in numeite le si le sa vai-a ze-etna a thuak mite a huh misiangtho ahi hi. Misiangtho Mary Magdalene aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.